Ei, toți. Opa, bar. Bar, bar. Pala sot. Oh. Искали отскочит про. Так, народом ты видишь, а не отскочит. И налго. Я давай усун дай. Я куда вас ошибаюсь? Оп, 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 жизнь мер был жить пить куригинда шалам звикин так шахтак скорость минут пыток что не батмах толма депуем аурой сальпаль батмах толма аурой я скорость за рулем танкист. Әлеріп шықтық. Ал кетті ол. Тартайк. Ал келдік ал. Сұлдың басына. Лақа ғырамыз. Менде нандай скользячий грузила. Басына нандай. Шылау үшін шалуан. Салуан. Сәл бұлай қарай осы манайлады көрек. Арғы бет терен екен. Бергі бет шалды саяздылды. Ал ғанеке көренді. Біз сұмірасын. Оху, әдеметті. Енді жиналып атырқ. Көрем сол қалып. Бұйырдан көрек әлі түнгі балып бар. Ал жіктер қазанау жоғары. Көрек түнгі балып бар. Опа. Олармақ кетті. Шып кетті ма не? Шып кетті ма не? Жақсы атып еді? Шық кетті. Жақсы атып еді.
Жақсы тартманы. Салбырат жөт бері қырай. Түсіп қалды ойын. Сәл керіп көрейші. Жоқ. Жоқ, емайы. Шок, шок. Аки у нас. Жала да хобит, чешпа, шамай. И сейчас засот. Сингни жах стартуче. Шарман. Опа, бар. Ну нормально. Ну нормально, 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 нормально. Ну нарсай, нарсай, нарсай. Камера тут тума. Каш, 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 рус. Ну нормально, нарсай. Раники. А ты ж ман. Килядр брадим, лаха удим. Ух ты, нарсай. Пашим бар, достар. Ема. Бірінші лаха бар. Пашим. Бүгінгі миссия орындалды. Эй. Болды, қайтамыз. Дегіз осы лаха әйгеміз. Әдемі бір килограмм атайу. Тамаша қормаша. Жәйменде бірінші лаха бар. Саяз өзір екен лаха. Анарда ямыда бір-екі рет орды, бірақ қайырып қалдық. Құректі екінші шығармақ осырға лақтырып. Лақтырғанымызға жарты сағат болған жоқ, бірінші қабыс бар. Енді қазір түнгі балық қызық болып тұр бізге. Лақа негізі түнде жақсы жүретін еді. Опс, міне. Көрейік ал. Мақыр көрейік. Басына шылдырмаған қой көрейік. Аха жүтпіса онда түнде де түседі, аха өз түнде жақсы жетті. Ешкеден керіп көйік. Ал пісі мүлесін бастадық лақаны. Бүгін түнде жамбыр деп тұр, шама кішкен жел көтеріп кетті. Көрейін бүйірген, ертеңге дейін. Бүгінгі түнгі балық, достар, лақаға. Саш, саш, саш. Босай, босай, босай. Кет, но, кет, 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 кет. Эй, торцы. Опа, бар. Опа. Бар, бар. Пашин, бар. Постар. Пашин, два. Ломалок, постар. Лаха, ой. Айтру, так все, как перед. Жизнь, махмада. Ой, да, не иду. А. Сәртті егін ұдан. Кент ешкіз. Мамаша. Сүйегі жоқ, тамы жоқ. Жақындасы жама. Әдем олып тұр. Ғани екен, әке екен жері. Қандай екен мұшын. Енеме апаран. Бір сағат, бір сағат болу жоқ. Енеме апаран деген стикер бар. Бір сағат болу жоқ, екі лаға бар. Тамаша. Әй, достар. Үшінші лаға. Жоқ ешіндегі. Пацан. Пасыстыр.
O da gitti mi hani? O da gitti. Evet. Yanıt. Oy be, oy be. Aspanlar ruhsat. Haydi ozar. Daha soktum. Haydi ozar. Bir gel. Tut kuruşuydu. Çok kolaydı. Ana dostlar. Tomalak bastır. Pastastardı kırıp atık dese. Bir momentte. Gel ayrıldık bir momentte. O dostlar. Oğlum bir adam davay dese. 90'lar sila. Al dostlar kedi salıp 4 lakastadık. Yani bugün ganikin. Özü. Osı kuhne zağına zağın. Zağsı görüyoruz. Zorman. Çok güzel. Anike ne bugün tabakta? Akaraçka'dan bugün kartoşkinin akaraçka. Bizde dalada pişken tez gelgen tamak. Makaron pişirsinler de osuna kara kazanga ot kapı pişirsinler tatlı oldu. Kazan ağız doğar jüktür. Şimdi devla kalktığımız. Minki 8 geli. Ең үлкен ұстаған лақам 8 келі. Сол трофейді жанартан келді. Бүгінгі трофейді тұрғасын. Жоқ. Өмірімізде ұстаған мен трофейім 8 келі. Мен ұстаған трофейім 8 килограмм. Сескіше әлге. Ұстаған жоқ. Ондай ұстаған. Мен де 8 келі ұстағам. Ал қазанау жоғары. Бүгін түнімен алаймыз енді. Түнгі балық. Барынша түскенше түседі енді камераға. Айбетпеңіздер. Бүгін матахан патахан жаңбыр болып тұр, бұлт болып тұр бүгін. Деп дайындап отырмыз. Ал достар, мынандай үлкен тент 3-6 шатер ұрып қойды. Далада жаңбыр ұрып кетті. Дауыл, жел. Ал достар, қалай болып отыр? Ғанеке. Ғанеке ана жақта қазанды. Керемет. Қазанды бұрқыратып қойды. Қазан жанып жатыр. Қара жұмыс қой. Қара жұмыс. Қырып жатыр дейді ма? Әзірге 4 лақа ұстадық. Так, 5 лақа, 100 лақа дейді ғой. Сол сияқты. Құдай қаласа, түнде көреміз енді. Енді үлкен трофейлер түсінде. Ал, жігіттер, шамалайын тамақ пісігенде хабарласамыз. Алада жел, жаңбыр, дауыл болып кетті. Достар. Ал, біз болсақ. Дауылға қарамай. Дауылға қарамай, балып та жүріп кетті. Осымен, осынсымен қызықтың балық деген. Ақылар жақсы болады. Тауықтың етінен қордасы кетті. Жарқ бойы. Тамашын тауық. Қордасын. Үш қордас жиналып қалдық. Әй, далада піскен, ана отқа піскен, любой тамақтан дәмді дедім ғой. Макарон жейсіңдер дедім. Ал, әнге? Оны бет білмесін. Қазанау жоғары. Көс. Қазыналыз космоста. Космоста. Ал енді түнді күтеміз, бірақ ана балықтың қармақ қапқан есіме тұр. Ара есіп тұрсыздар. Дауыл. Кәдімгі жел мен дауыл жаңбыр кәдімгі бітшіп отыр. Ауырайыма ұрсып қалдық. Е. Ауырайына жауап бере алмаймыз енді. Шүкір, 4 лақа ұстадық. Бүгінгі негізі миссия сондай тұр, лақа ұстау. Лақа ұстадық. Шүкір. Е. Бәрі шылаушыңға түсті. Ал жігіттер ас болсын, тамақтанып алайық. Мүмкін ертең азына түсіреміз тағы да. Түнде түсіп жатса, балық тағы да түнде түсіреміз. Көрінді ма? Ух ты! Мына сенің алдыңда жатыр ғой, мынау бақ деген. Ану. Ал жігіттерген жоқ. Жаңбыр мен атып. Бүгінгі біздің 15-ші Сомбегіміз. Ау деген естілмеген. Мына жақта жатыр ғой, сен қармағын алдың да. Ану. Сиреп кеткен ғой. Ал жігіттер. Лақа бар. Ұрайық. Бүгінгі трофей. Трофей лақа. Грузиланың салмағымен бірдей 70 грамм. Ой, одан да мен ауын. Мол ауды сиреп кетпе. Біраз сүйреген ол. Бір километр сүйреді. Үлкендер шақыр. Бар бұда?
Бар маған неге? Бар, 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 бар. Бана. Ой, бана, адем шақ ба? Ой. Адем, адем. Босатпа, босатпа, тартай бер, тартай бер. А неге? Тартай бер, тартай, тартай, тартай бер. Босатпа, тартай бер. Тартай бер, тартай бер. Ана жақта іліп келе жатырмын. Ана арманда іліп келе жатырмын. Тартай бер, тартай бер. А неге тоқтатпа? Яқын жан шықты. Кәнеке. Эй, кәнеке. Кәнеке, кәнеке, кәнеке. Эй, эй, тамаша. Мен де, мен де, мен де. Эй, тамаша. Енді ауын шығардың ғой. Енді ауын сен шығардың ғой. Еніме апарам. Тамаша, та-та-та-та, тұр, кәнеке. Жерге түсіш, жерге түсіш. Ой, байна, бір жәрін бедіреді ау. А? А неге? Жерет береді, қиын. А, басқа бұрын жүйрік кеп тұра, а? Маң қарсай. Өгі, бағана, бағана бер, осында түн, бағана. Ей, мұнау әдейім дәу қой? Әдейім дәу? А? Так. Машаматтық. Ей, жатай, ек қармақ па? Ой, тамаша. Кән, қанеке, өте түш. Тамаша. Жектер осы түнгі балық. Бір жәнің келі бар. Жектер. Бағана ғанекен еніме апарам деген лақасын айтып қойды. Одан да үлкен лақа түсті. Тамаша керек. Елімнің апақасы ғой. Апақасы. Тамаша. Астында, астында, астында. Бар. Бармағыз? Бар. Оған не? Келедір. Тот-тот-тот. Бар. Опа, опа. Аппа, не? Бәрекелді. Бірақ, ал, түсіп қалдық, әттен әне. Кән шаш. Көдіріп шығар. На, аламыз ба? Шарасын. Тұр, ене, ана ала саласын ба? Ой, на, керемет мен, мұнан әлі қарай шығар. Жоқ, шығар. Осалмен шығар, тура. Опа! Ей, бәрекелді, құрдос. Керемет. Таша, аңдай бұй? Так. Салмағын айтшы, бір жәрің күлі бар, дей? Бір жәрің точно бар. Ассаламу алейкум, қайырлы таң, қазақ елі. Кеше түнде 6-9 сатық па, лақадан. Жаңбыр құйып кетті, әлі тоқтаған жоқ. Жәйімде қайтан зәрі тап бөттік, қабыс бар, кішкен түртіп тұр. Көрек, жаңбыр тоқтамаса қайтамыз ау. Лақайымды сабақта ойды. Түртіп тұр жәйімді. Ал жәйімдіп жинау адырқ. Ал кешетінде сұраға лақаларымыз. Әдейін тамаша. Сейізім астаптық. Өркендерді бар ішінде. Видео түспей ғандар да бар. Осы әнді жинау адырқ кәне аман бәрі тестіріп кетеміз. Қалаға неге? Балық қалай болды? Балық керемет болды. Аяқ астынан келдік кешкісін. Өзіміз осы лақа олаймыз деп кегеміз. Лақаны ұстадық, үстіне түстік. Осыған аяқты қармақта жинадыр. Ал осымен бүгінгі балық бітті. Аз да болса да көпті көріндер. Жаңбыр тоқтатпай әбіршіп кеттік. Сол үшін қайтып жатырық. Жақсы, келесі кезіскенше, сосын ұмытыңдар.